Good morning, viewers. Aji phujur la khobor te apni khan sob ke bi swagat kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu The Naga Students Organization Myanmar laga NSOM khan pra tu juntu free movement regime ase, etu ke tu reject kuri kena juntu etia ongoing fencing ase India Myanmar border te, etu tu hoile tahan pra yate government pra tu Naga manu khan ke divide kuribole thaka attempt ekta ase koina koa ase. Aru etu opor te Naga manu khan laga unity bhangabole koshish kuri ase koina bi tahan pra hoile central government khan ke koise. Ja kal laga din te hoile statement ekta issue kuri kena student body pra koise ki juntu etu movement ase, etu tu hoile bishi sal pra tahan la ancestors khan pra laga mati khan laga ase, aru etu hoile tahan laga birth right ase, aru etu hoile state permission khan eko bi nalage hoile bi etu tahan laga birth right ase koina koa ase. Etu tu hoile Naga history, culture aru kinship laga te pra hoile international borders te tahan pra share kuri kena ahi ase koina bi tahan pra koise. Aru etu pra hoile etu Naga villages aru juntu sacred sites khan ase, cultural aru political assault khan te kuntu tu hoile kun bi Naga khan tu hoile etu tu tolerate nohoile bi bardasht nakuribo koina koa ase. Mane government pra juntu hoile Naga bosti khan te enika border te hoile fencing khan kura tu etu tu hoile Naga manu khan kun pra bi kote kote thakile bi, India te thakile bi, Nagaland te thakile bi, aru Myanmar te thakile bi, Nagaland laga juntu India ase, tate bi nathakile bi tahan tu hoile ketia bi bardasht nakuribo koina hoile yate Naga Students Organization Myanmar khan pra khobor kurina thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Nagaland laga Deputy Chief Minister Yanthango Patton pra koise ki rupees 80,000 nishina tu hoile juntu Wokha te surprise inspection kuri thaka homoi te hoile staff khan kun government ena office pra absent thakise, tai khan logote pra 80,000 salary deduction tu hoile recover kuri loise koina bi jankari pai ase. Tai pra etu bi koise ki etu 80,000 rupees tu hoile government exchequer te hoile deposit kuribo, aru etu hoile tahan pra juntu District Planning and Development Board meeting te juntu ja kal laga din te hoise, etu homoi te hoile yate Nagaland laga Deputy Chief Minister Y Patton pra khobor kurina thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Ekta bishi bhal khobor tu hoile Sikkim laga rock metal sensation GATC khan pra tu hoile history ekta banai kena first Indian band hoise koina koa ase, kuntu pra hoile America laga Got Talent te quarter finals te puncha laga koina bi jankari pai ase. Etu band pra tu hoile America Got Talent laga live stage te September 2 laga din te hoile juntu perform kuribole ase koina koa ase. Yate tahan laga juntu viral performance ekta thaka tu hoile Adele laga Set Fire to the Rain koina thaka tu hoile etu performance tahan pra dia piche te etu tahan pra hoile ekta dangor itihas ekta history banai kena first hoile tahan tu Indian band hobole ase, kuntu America Got Talent laga quarter finals te hoile punchi kena ase koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Ekta 9 year laga, mane 9 sal laga maiki bacha tu hoile kuntu Rengma Colony Dimapur pra tu hoile July 3 laga din pra missing thakise. Tai ke tu hoile Arunachal Pradesh laga Naharlagun koina thaka jaga pra August 22 laga din te rescue kuribole parise koina khobor pai ase. Etu homoi te hoile, mane etu mamla te panchta accused khan, kuntu tu hoile ekta tu maiki thakise aru charta tu mota thakise. Etu khan tu hoile etu case te darj hoi thaka tu hoile etu giraftar hoise koina janibole pai ase. Aru etu hoile Diphu, Jorhat aru Tezpur pra ase koina bi khobor pai ase. Etu rescue kurina thaka minor tu hoile etu tu Child Welfare Committee Home Dimapur te hoile etia tahan hoile medical care khan jai ase koina jankari pai ase. Press release juntu hoile Dimapur police pra issue kurina thaka hisab te victim maiki bacha laga baba pra tu hoile etu FIR tu same din te hi tai pra hoile darj kurina thakise koina koa ase. Mane kuntu din te hoile tai eneka naha pra, tai ke nadikha pra, etu din pra hi hoile tai ke tu yate July 3 laga din pra hi tai ke hoile FIR tu darj kurina thakise koina bi jankari pai ase. Ekta case tu hoile Women Police Station te darj hoise Dimapur te, aru etu pra hi hoile kisim kisim laga juntu law ase, etu laga hisab pra hoile tahan ke investigation tu shuru kurise koina jankari pai ase. Operation ke support kuribo nimite hoile juntu WT message khan ase, etu tu circulate hoise notice laga bhitor te, aru vital information khan pra tu hoile local sources khan te bi gathering khan hoi jaise koina jankari pai ase. Yate information tu hoile juntu tahan pra receive kurina thaka tu, especially complainant khan pra tu hoile receive kurina thaka tu, suspects khan tu hoile Diphu Police Station te arrest hoise koina tahan pra hoile khobor paise. Information pa piche te hoile Diphu Police Station pra tu hoile contact kurise aru etu opor te hoile juntu Dimapur Women Police Station laga team khan tu Diphu te jai kena yate hoile further proceedings, mane legal proceedings khan tu kuri kena etu suspects khan te custody te lui kena hoile arrest kurise koina jankari pai ase. Etu investigation tu hoile yate juntu hoile especially accused khan tu hoile eneka aru bacha khan laga safety laga opor te hoile bishi dangor ekta operation thakise koina bi khobor pai ase. confirm kurina janibole paise ki duita individuals khan kuntu Diphu te arrest hoise, tai kun laga naam tu Nitu Nath, 31 sal laga, aru tai tu hoile 30 sal laga ekta Protima Rajbongshi. Etu hoile tahan duijon tu mota maiki mane husband wife ase koina koa ase. Etu duijon tu hoile etu hoile etu case te confirm thakise koina koa ase, aru tahan para hoile enika maiki ke arrest kurise koina, mane etu hoile kidnap kurise koina jankari pai ase. Etu para hoile etu bi janibole paise ki juntu complainant ase, etu tu hoile accused logote hoile personally acquainted bi thakise koina jankari pai ase. Investigation hoi thaka homoi te juntu arrest hoina thaka couple ase, tai khan para koise ki etu juntu bacha ase, tai ke tu hoile co-accused laga request kura nimite hoile tai ke kidnap kurise koina koa ase. Aru tai ke tu hoile enika Arunachal Pradesh laga jaga te rupees 80,000 puisa te para hoile bikri kuri dise koina bi jankari pai ase, mane maiki bacha ke bikri kuri dise koina bi khobor pai ase. Tahan laga statement pa piche hoile police khan para aru bi duita suspects khan kuntu Jorhat para, kun laga naam Basudev Tanti, 38 sal laga, aru ekta hoile Subhan Ali, 52 sal laga hoile, etu duijon ke aru bi giraftar kuribole parise koina jankari pai ase. Police team khan para hoile Biswanath Chariali Tezpur te bi jaise, kuntu bole tai hoile aru bi ekta co-accused Milan Da Teta koina 38 sal laga, tai ke bi hoile arrest kuri lise koina jankari pai ase. Victim maiki bacha laga statement laga hisab te hoile etu maiki bacha ke tu, mane child ke tu hoile enika tai ke thukai kena, tai ke jabardasti kuri kena hoile, enika tai ke eman mithai dibo, nohoile bi ene assurance khan, kiba kibi false assurance khan di kena hoile, enika tai ke uthai kena luise koina koa ase. Minor ke tu hoile physically bi assault kurise koina koa ase couple etu duijon para, aru etu opor hoile tai tu Adivasi community para ase koina bi tai para hoile enika kobole bi hoile enika koise koina koa ase. Mane yate ki ki hoile bi kina thakile bi etu juntu minor kidnap hoise, tai ke tu hoile etu couples para kuntu kidnap kurise, tahan para hoile jabardasti enika tai tu Adivasi jati para ase koina manu khan alag ke kobole enika bi instruct kurina thakise enika jankari pai ase. Tai para etu bi koise ki, mane victim bacha para etu bi koise ki, etu sob hua piche te tai laga opor te juntu physically assault hua piche te bi, couple khan para enika assault kura piche te bi Arunachal Pradesh te tai ja homoi te hoile tai ke Arunachal Pradesh te bhal para treat kurise koina bi tai para etu nijor koise koina jankari pai ase. Investigation etu mamla opor te etia bi jai ase, aru etu opor te hoile etu nishina ekta dangor human trafficking laga network ke hoile yate Nagaland police hoile bi, Assam police hoile bi, etu khan para Arunachal Pradesh laga police khan hoile bi, etu khan para mili kena coordinate kuri kena etu nishina ekta dangor network juntu North East laga bhitor te etu khan ke bust kuribole, nohoile bi etu khan ke ekdam dismantle kuribole hoile etu police khan para etia coordinate kuri kena operation khan tu etia bi kuri ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.